Moi, je suis venue avec Sylvie. Voilà. Bonjour à tous. Nous sommes très heureux de vous voir ici. Et aujourd'hui, nous avons une édition spéciale dans le cadre du Club francophone. Et nous sommes sûrs que notre rencontre pour aujourd'hui va vous plaire. Oui, alors, bienvenue à tous. Comme chaque mercredi, on se rejoint pour ce club de français qui a lieu dans cette magnifique bibliothèque pleine de trésors de littérature romande, qu'on vous invite à venir parcourir d'ailleurs. Aujourd'hui, on a la chance d'avoir Monsieur Harry Kumbrouyan, c'était comme ça, Très bien. qui nous rejoint pour nous présenter son livre « Un si dangereux silence ». Alors, pour continuer, je vais céder la parole à la présidente de l'organisme CASA, Madame Gondolfi, qui va vous présenter cette rencontre. Merci à tous. Marie Lerigo, bonsoir. Qui ne parle pas français ici? On met... Oui, c'est ce que Tout le monde parle français? Non. Non, ok. Je vais parler très lentement. Tout d'abord pour remercier Anaïd et Jérôme qui font un magnifique travail de sensibilisation à la langue française. Le professeur de français que M. Kumbrouyan a été, je crois, hein, Oui. comme moi, nous sommes très contents de ça. Très contents de voir que le français continue en Arménie et c'est une des cartes de visite de CASA. Regardez la bibliothèque, profitez-en, elle est ouverte à tous. Et bien sûr, ce centre se veut un centre interculturel. C'est dire que nous sommes très heureux quand nous pouvons accueillir des voyageurs, des écrivains. On a accueilli ici, par exemple, bien souvent Gödel, on a accueilli Doris Jacubet, qui aurait dû être là, sinon qu'elle était malade. Nous avons accueilli Madame Dupuis, enfin beaucoup d'écrivains qui sont venus ici. Et ce soir, c'est vous, M. Kumbrouyan, qu'on a le plaisir et l'honneur aussi d'accueillir. D'autant plus de plaisir que vous êtes suisse et arménien. Et dans cette maison, je dirais que suisse et arménien, c'est deux mots qui résonnent. Qui résonnent parce que nous essayons d'être un pont entre un certain nombre de valeurs qui, je crois, sont aussi les vôtres, des valeurs d'ordre, de discipline, de ponctualité, de créativité. Vous avez été l'assistant de M. Baird, d'origine arménienne, si je ne m'abuse, qui était le ministre de l'Éducation du canton de Genève, dans un canton passionnant mais difficile à gérer, si je ne m'abuse. Pour avoir un peu suivi la presse, je sais que ce n'était pas facile. Et donc vous avez eu un mandat délicat et magnifique à la fois dans le domaine de l'éducation. Et voilà que maintenant, comme beaucoup d'Arméniens, je crois, et beaucoup d'autres aussi, vos racines, quelque part, vous ont rattrapé. Est-ce que je m'abuse en disant ça? Pas du tout. Voilà. Et donc, vous allez nous raconter cela, vous allez nous raconter comment, il y a un moment dans la vie où on se dit, mais en fait, je viens d'où? Il y a un moment où on se dit, je vais où? C'est votre question à vous, les jeunes. Et puis, il y a un moment où on se dit, je viens d'où? Et c'est peut-être notre question à nous, les seniors, qui avons besoin de relire notre vie, de la comprendre et aussi d'en découvrir la saveur et la richesse. Et je crois que votre vie a été une vie spécialement riche, si j'en crois simplement ce que j'ai lu sur Internet, qui est fort modeste. Alors, vous allez nous régaler, on s'en réjouit beaucoup, et puis je pense que pour vous, ce sera aussi une occasion de comprendre un peu ces liens nombreux entre la Suisse, petit pays, sans matières premières, qui il y a 50 ans, ou même un peu plus, ramait aussi pour se développer, qui a connu une belle croissance, et qui est une croissance qui reste fragile, et vous allez voir comment, avec de l'huile de coude, on dit en Suisse, c'est-à-dire en travaillant, on arrive à faire quelque chose, et puis on arrive aussi à créer un pays. Et c'est ce que je vous souhaite aussi à vous qui êtes ici, et qui êtes souvent d'un courage que j'admire beaucoup. Alors merci à M. Kumbrouyan de venir témoigner de son livre et le partager avec nous.
Et merci à Naïd qui a traduit, je crois. Absolument. Voilà. Parevces, Chandana Hagen Jose, Salamante Paitsa Hagen Satkeshe, Anoyama, Anaïd Jose, et Bidi Takmane, Bidi Takmane. Voilà, ça c'était mes premiers mots en arménien et c'était les derniers malheureusement. Donc j'aimerais d'abord remercier l'association CASA de nous accueillir. J'aimerais vous remercier tous et j'aimerais remercier Monsieur Matemosian qui tient la caméra là et qui est l'éditeur arménien du roman. Alors j'ai souvent eu l'occasion de présenter ce livre, mon roman, en Suisse, dans des librairies, au centre arménien, à Zurich. Ça m'est arrivé plusieurs fois, mais jamais évidemment en Arménie. Donc c'est un grand honneur et c'est une grande émotion pour moi d'être ce soir ici et de pouvoir parler du livre en franco-arménien. Այս գիրքը իմ վեպը ներկայացնելու բազում առիթներ եմ արդեն ունեցել Շվեյցարիայում, հայկական կենտրոնում, Ցյուրիխում, գրախանութներում, բայց առաջին անգամ է որ Հայաստանում եմ ներկայացնում եւ ինձ համար մեծ պատիվ է ներկայացնել այս գիրքը ֆրանսայերենով. Alors quand je présente le livre, soit en Suisse, soit en France, je commence toujours par parler de l'histoire des Arméniens, parce qu'il y a beaucoup de gens qui ne la connaissent pas, et j'estime que c'est nécessaire de donner le contexte dans lequel ce roman s'inscrit. Donc je passe toujours par une petite phase historique et géographique. Évidemment, je ne vais pas le faire ce soir, parce que vous connaissez l'histoire mieux que moi. Երբ գիրքը ներկայացնում եմ Ֆրանսիայում կամ Շվեյցարիայում, միշտ սկսում եմ հայերի պատմությունը ներկայացնելուց մի փոքր պատմաաշխարհագրական կոնտեքստ եմ ներկայացնում, որում ընթանում է գրքի պատմությունը, որովհետև կարծում եմ, որ դա շատ կարևոր է, բնականաբար այսօր դա չեմ անի, որովհետև պատմությունը դուք ինձնից լավ գիտեք. Et quand je parle de l'histoire des Arméniens, il y a un élément sur lequel, il y a deux éléments sur lesquels j'insiste beaucoup. C'est d'abord la qualité de résilience et de survie que le peuple arménien a toujours montré, que ce soit ici en Arménie, que ce soit dans la diaspora, que ce soit dans le monde entier, la qualité de résilience du peuple arménien. Ça me semble absolument fondamental d'insister là-dessus et d'expliquer aux gens que c'est une qualité majeure qui nous a permis à tous de survivre. Եվ երբ ներկայացնում եմ հայոց պատմությունը, երկու տարր կա, որի վրա առանձնակի ուշադրություն եմ դարձնում եւ շեշտադրում, դրանցից առաջինը դիմադրողականությունն է, դիմագրավելու ունակությունը, որը ցուցաբերել ենք եւ շարունակում ենք ցուցաբերել այստեղ Հայաստանում, Սփյուռքում, արտասահմանում եւ որը շատ կարեւոր է եղել եւ շարունակում մնալ մեր գոյատևման համար. Un autre élément sur lequel j'insiste toujours, c'est le fait que, oui, c'est l'histoire d'une famille arménienne qui a survécu à des catastrophes et qui s'est développée malgré tout et envers et contre tout, mais ça pourrait être aussi l'histoire d'une famille qui viendrait du Rwanda, d'une famille qui viendrait du Cambodge. Donc c'est une histoire arménienne, j'ai aussi voulu que ce soit une histoire universelle. Մեկ այլ բար, որը միշտ շեշտադրում եմ, այն է, որ այո, սա հայ ընտանիքի մի պատմություն է, որը գոյատևել է եւ վերապրել է բոլոր աղետներից անդին, չնայած ամեն ինչին եւ ընդդեմ ամեն ինչի, բայց սա կարող է լինել նաեւ Ռուանդայի կամ Կամբոջայի մի ընտանիքի պատմություն, այսինքն այո, սա հայի, ես ցանկացել եմ, որ սա լինի միաժամանակ հայ ընտանիքի պատմություն, բայց նաեւ համընդհանուր մի ընտանիքի պատմություն. Alors un autre élément, c'est que ce livre est un roman. Alors, qu'est-ce que c'est qu'un roman? Pour moi, un roman est une œuvre essentiellement d'imagination. Donc ça n'est pas l'histoire de ma famille. On me pose toujours la question en disant, mais est-ce que c'est l'histoire de ta famille? Non, c'est des personnages inventés, même si bien sûr que la toile de fond est vraie.
Մեկ այլ կարևոր տարր սա վեպ է։ Ինչ է նշանակում վեպ, ինձ համար կարևորագույն հատկանիշներից մեկն այն է, որ սա երևակայական ստեղծագործություն է։ Ինձ հաճախ են հարց տալիս, արդյոք սա իմ ընտանիքի պատմությունն է, թե ոչ, պատասխանն է ոչ, իմ ընտանիքի պատմությունը չէ, երևակայության արդյունք են հերոսները, չնայած կարելի է ասել, որ հետին ֆոնը իրականությանն է համապատասխանում։ Et ça n'est pas l'histoire de ma famille, parce que au fond, je ne connais pas l'histoire de ma famille. Oui, je connais les éléments, je connais les deux, trois choses importantes, mais les détails, on ne me les a jamais racontés. Mes parents n'ont pas voulu, ou n'ont pas su, ou n'ont pas pu, je ne sais pas, me raconter comment ils avaient perdu leur père dans l'Empire ottoman, ils avaient fui avec leur mère d'abord en Grèce, et puis après en Suisse. Mais je ne sais pas les détails de tout ça, donc j'ai dû utiliser mon imagination, et j'espère que mon imagination, quelque part, est assez vraie. Donc je crois à ça, je pense que l'imagination peut remplacer parfois les faits. Եվ սա իմ ընտանիքի պատմությունը չէ նաև այն պատճառով, որ ես իմ ընտանիքի պատմությանը ծանոթ չեմ, իհարկե գիտեմ մի քանի կարևոր բաղադրիչ, բայց չգիտեմ մանրամասները, իմ ծնողները չեն իմացել կամ չեն կարողացել կամ չեն ցանկացել, չգիտեմ, պատմել ինձ բոլոր մանրամասները, թե ինչպես են կորցրել իրենց հայրերին, ինչպես են իրենց մայրերի հետ փախչել, նախ հասել Հունաստան, հետո Հունաստանից հասել Շվեյցարիա, այդ մի քանի տեղեկություն գիտեմ, բայց չեմ ճանաչում մանրամասները եւ այս պատճառով էլ ստիպված եմ եղել երևակայությամբ փոխարինել այդ բոլոր պակասող մանրամասները եւ կարծում եմ, որ իրականում բավականին մոտ է ճշմարտությանը, այսինքն կարծում եմ, որ երբեմն երևակայությունը կարող է փոխարինել իրականությունը։ Ce livre a beaucoup voyagé. Le manuscrit du livre a voyagé parce que j'ai commencé à l'écrire en anglais. C'est très bizarre parce que l'anglais n'est pas ma langue, mais j'ai commencé à l'écrire en anglais à New York en prenant des cours d'écriture. Aux États-Unis, il y a très souvent des cours d'écriture. Donc j'ai commencé à écrire ce livre en anglais, c'était des nouvelles. Այս գիրքը շատ է ճանապարհորդել, կամ ավելի ճիշտ սրա գրքի ձեռագիրը շատ է ճանապարհորդել, որովհետև գրել սկսել եմ այն անգլերենով Նյու Յորքում, որքան է տարօրինակ հնչի, որովհետև անգլերենը իմ մայրենի լեզուն չէ, բայց սկսել եմ գրել անգլերենով, հաճախելով ստեղծագործական գրի դասընթացների, սա դասընթացներ են, որոնք Ամերիկայի Միացյալ Նահանգներում հաճախ են կազմակերպվում, եւ այդ դասընթացներին զուգահեռ սկսեցի գրել նախնական շրջանում նովելներ էի գրում։ Et quand j'ai écrit environ 10 nouvelles, j'ai fini par écrire une histoire où il y avait une famille arménienne. Et le professeur que j'avais, c'était une jeune femme qui écrit des romans, quand elle a lu l'histoire, elle m'a dit « Ah mais là, vous tenez un sujet que vous devez développer. » Et c'est là que je me suis dit « Je ne peux pas le développer en français, je ne peux pas le développer en anglais, je vais l'écrire en français. » Mais ce qui est intéressant, c'est que Courtney, elle s'appelle Courtney, ne savait pas mon histoire. Donc elle a senti que j'avais tourné un peu autour des choses, et puis que là, il y avait un sujet qui était intéressant et que je pouvais essayer d'écrire un roman. Եվ երբ մոտավորապես 10 նովել էի արդեն գրել, ի վերջո գրեցի մի նովել, որտեղ հայ ընտանիքի պատմությունն էր նկարագրվում, եւ անգլերենից դասախոսը այդ նովելը կարդալով ասեց, ահա այստեղ ունեք մի սյուժե, որը պիտի զարգացնեք եւ վեպ դարձնեք։ Եվ հետաքրքիրն այն է, որ Կորտնեն, որ իմ դասախոսի անունն էր, իմ պատմությանը իմ արմատներին ծանոթ չէր, բայց կարդալով պատմվածքը զգաց, որ կարծես թե պտտվել էի խարխափելով տարբեր թեմաների շուրջ եւ հասել նրան, որը իմն էր, որը պիտի զարգացնեի։ Եվ այդ ժամանակ ես հասկացա, որ անգլերենով դա զարգացնել չեմ կարող, ուստի պիտի անցնեմ ֆրանսերենի։ Alors quand le livre était terminé, je l'ai envoyé à 3 éditeurs en Suisse et puis assez vite les éditions de l'Air, qui sont une maison d'édition en Suisse, M. Moret, qui est l'éditeur, a accepté le manuscrit. Երբ գիրքը ավարտված էր, դեղագիր ուղարկեցի 3 հրատարակչատուն Շվեյցարիայում եւ բավականին արագ հրատարակչատունը եւ պարոն Մորեն հրատարակիչը ընդունեց դեղագիրս։
Et alors, quand vous écrivez un livre, évidemment, il y a une couverture. Alors, vous avez des maisons d'édition qui ont toujours la même couverture, mais là, aux éditions de l'Air, la couverture peut changer. Donc, j'ai fait une proposition à M. Moret en lui faisant la proposition d'un tableau de Martyros Sarian qui s'appelle « Été, le chien qui court ». Et j'avais vu ce tableau dans le musée de Martyros Sarian. J'ai donc eu un contact avec Madame Sarian, qui est la petite fille de Martyros Sarian, et je lui ai demandé les droits d'utiliser la reproduction du tableau de son grand-père. Et là, elle m'a dit « Oui, pourquoi pas, mais de quoi parle votre livre ?» Donc elle voulait quand même être sûre que je n'avais pas écrit je ne sais pas quoi. Donc elle m'a posé la question, et évidemment, j'ai répondu. Երբ գիրք է հրատարակում, բնականաբար կա նաև շապիկը, կան հրատարակչատներ, որոնք բոլոր գրքերը միանման շապիկով են հրատարակում։ Այս հրատարակչատանը բնականաբար այդպես չէր, կարելի էր ընտրել շապիկ։ Ես առաջարկություն արեցի եւ առաջարկեցի Մարտիրոս Սարյանի մի կտավի վերապատկերումը դարձնել շապիկ, որը տեսել էի Սարյանի թանգարանում։ Կապ հաստատեցի Տիկին Սարյանի հետ, որը Մարտիրոս Սարյանի թորնուտին է, նա համաձայնեց սկզբունքորեն, բայց ցանկացավ ամեն դեպքում իմանալ, թե ինչի մասին է գիրքը, ուզում էր համոզված լինել, որ ինչ-չափով բացարձական համապատասխան չեն լինի գրքի սյուժեն եւ շապիկը։ Voilà. Alors une fois que le livre est paru, je me suis dit, ce qui serait formidable, ce qui serait extraordinaire, c'est que ce livre soit traduit en arménien. Et là, c'était une aventure. J'ai eu un contact grâce à une amie commune avec Anaïd, puis avec l'éditeur, M. Materossian, et puis pour mon grand bonheur, l'un comme l'autre ils ont accepté de publier, de traduire le livre en arménien. Et alors, un si dangereux silence est paru en arménien l'autre jour. Voilà. Եվ երբ գիրքը արդեն լույս ընծայվեց, մտածեցի, որ շատ լավ կլիներ, եթե այն թարգմանվեր հայերեն, ու այստեղ մի ամբողջ արկած սկսվեց, ու մի համընդհանուր ծանոթի միջոցով կապ հաստատեցի թարգմանչուհու հետ, հետո հրատարակչի հետ,